Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Al-hadis aw kama qal. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para ulama, para ibu nyai, para tokoh masyarakat, para sesepuh, pinisepuh, sadhâjâ keluarga besar dari Ibu Hajjah Rasyidah sekeluarga, sadhâjâ sè hadir kaangghuy mendoakan kedua mempelai, Ananda Lydia sareng rakaèpon sè asmana Rizky Ridho. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, è sa'at samangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ètakdir sareng Allah kaangghuy akompol, kaangghuy hadir mendoakan kedua mempelai mantan sè kadhuwâ kalabân du'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Moghâ-moghâ mantan sè kadhuwâ dhâddhiyâghi mantan sè salamet, dhâddhiyâghi jhudhu sè barokah, barokah dalam kehidupannya, kehidupan rumah tangganya, barokah dalam rezekinya, barokah dhâri ana' toron sadhâjâna. Bân moghâ-moghâ sè hadir dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mantan laju otabâ sè ghi' ta' mangghi jhudhu, nèka para hadroh, para napa istilana ka'anto? Habsyian èngghi. Nah, ghellâ' majelis hadrona nyamana MSA, Majelis Sholawat Arosbaya. Ca'èpon Ustadz Farhan ghi' ta' ghâdhuwân nyama sè patèn ghi'ân. Dhâddhi anyama Arosbaya. Gabungan ka'dinto. Oh, gabungan. Dari bânnya'-bânnya' dhisa. Sanapa dhisa? Bânnya' èngghi. Nah, èngghi. Alhamdulillah, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ patot asokkor karena tanpa hidayah, tanpa inayah, tanpa pertolongan dari Allah, niscaya dhân kaulâ panjhennengngan ta' bisa akompol akadhi samangkèn. Moghâ-moghâ bâdâna parkompolan dhân kaulâ panjhennengngan è malem samangkèn asarengnga kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèngènga syafa'at dhâri Nabi dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Shalawat sareng salam semoga tetap tercurah limpahkan dâ' Nabi dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Nabi kita, penuntun kita, kebanggaan kita, teladan kita, uswatun hasanah kita, Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma' sobung sè ajâwâb. Napa kèng kopèng kaulâ ta' ngèdhing? Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, mon èpandu buru ra nyèngèng, ghi. Ah, jhâ' rè'-cerrè'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè cerrè', termasuk orèng sè cerrè' nèka orèng sè ketika dipanggil, ketika disebut namaku, dia tidak mau membaca sholawat kepadaku. Jhâ' rè'-cerrè', èngghi. Dhâddhi, sè èpakon sareng Allah dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpakon nèro, èpakon nyonto napa sè pernah èlampanè, èlakonè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk neng malem samangkèn, Ibu Hajjah Rosyidah, Bhâktowan Rosyidah ka'dinto makabin pottraèpon sè asmana Lydia, nèka dâlem rangka mènangka nèro ngalampanè napa sè pernah èlampanè, napa sè pernah èlakonè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi kadhi napa? "An-nikahu sunnati." Songghuna nikah nèka sunnati. Jalan hidup sunnah ka'dinto bânnè ghun sè ama'na èlakonè apahala, ta' èlakonè ta' dhusa. Sunnah sè dâlem hadis ka'dinto maksudnya nikah itu adalah jalan hidup yang saya pilih. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka anikah, akabin, tidak membujang. Itu adalah satu pilihan jalan hidup sè èlakonè Kanjeng Nabi. Bânnè ghun Nabi Muhammad sè akabin, sè anikah. Semua nabi-nabi sè sebelumma Nabi Muhammad nèka jhughân nikah, melaksanakan napa sè èkoca' nikah. Karena nikah, salah satu dari fungsi nikah ka'dinto adalah mempertahankan kehidupan, ma'lè bâdâ terros, ma'lè terros berkembang, ma'lè terros ana' poto nèka ma'lè ta' potos, nèka bisa lestarinya manossa bâdâ neng dhunnya nèka salah satunya adalah lèbât nikah, lèbât perkawinan. Dhâddhi, manabi sobung perkawinan dhâri Nabiullah Adam sareng Ibu Hawa nèka èpakabin dhimèn è sowarghâ, èngghi? Èpakabin sareng Allah kalabân mahar sholawat. Sholawat Nabi Adam sareng Ibu Hawa nèka dhimèn èsholawat napa? Mahar. Nabi Adam ngabin Ibu Hawa è sowarghâ nèka dhimèn maharnya adalah sholawat. Padahal Nabi Muhammad ghi' sobung secara fisik, tapi zatnya Nabi Muhammad, nurnya Nabi Muhammad itu sudah ada 2000 tahun sebelum Allah adhâddhiyâghi Nabi Adam. Dhâddhi, maharra Nabi Adam è bâkto ngabin Ibu Hawa ka'dinto bâcaan sholawat. Manabi mantan lakè' ghellâ' ta' cokop sholawat, èngghi? Nah, biyasana nèka bâdâ sè aropa obâng, èngghi? Bâdâ sè aropa emmas, bâdâ sè aropa ponapa? Sè laèn-laèn nèngghi, seperangkat alat sholat, kadhâng. Itu adalah hak dari mempelai wanita. Hak dari seorang perempuan nèka bisa aminta, bisa nyo'on, bisa meminta saponapa mahar sè bhâkal sè kodhu èbâjâr sareng orèng lakè'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sè lebbi sakonè' nèka lebbi barokah biyasana. Jhâ' terlalu nuntut nya'-bânnya' rèng binè'. Èngghi, mè' pola padâ bân parabân ghi'ân. Nah, cèng-lancèng nèka. Lancèng parabân otabâ orèng seppo sè siap makabin pottrana, ketika menuntut mahar nèka jhâ' jâ-rajâ. Nah, jhâ' rang-larang. Karena sabuna Kanjeng Nabi, semakin sakonè' nèka semakin rajâ barokah. Hadirin sè dhân kaulâ hormati. Jelas sowarana dhân kaulâ, èngghi? Karena dhân kaulâ ka sowarana dhân kaulâ dhibi' ta' patè. Ta' patè, ta' onèng napa kèng gangguan kopèng ghulâ. Moghâ-moghâ jelas sadhâjâ, èngghi. Ampon. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, nikah itu adalah sunnati, jalan hidupku, jalan hidup yang saya pilih, ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhâddhi, manabi manossa nèka alaksana'aghi nikah, nèka ampon nèro sala sèttong napa sè pernah èlakonè sareng Kanjeng Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni," dhâbuna Kanjeng Nabi. Pasèrana orèng sè ta' senneng dengan jalan hidupku, dengan nikah, orèng sè ta' senneng dengan nikah, tidak setuju dengan konsep pernikahan, falaisa minni, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng ghi' bhuru ta' termasuk ummatku, ta' èakoè sebagai ummatta Nabi Muhammad. Mon ta' anabi ka Nabi Muhammad, pas anabiya pasèra? Èngghi, jhâ' sobung polè nabi sè terakhir ghi' Nabi Muhammad. Mon ta' èakonè, mon pas ta' èakoè sebagai ummatta Nabi Muhammad, èngghi rogi. Noro'a pasèra kaulâ bi' panjhennengngan? Nah, dhâddhi sè ampon melaksanakan salah satu jalan hidup sè èlakonè Kanjeng Nabi, nèka kodhu atoro', kodhu ikut aturan-aturan sè ampon dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Dâ' kedua mempelai, mantan lakè', mantan binè', nèka karna ghi' anyar, èngghi, ghi' anyar. Biyasana mon ghi' anyar nèka kan ghi' ro'om, èngghi. Nah, manossa nèka senneng ka bhârâng anyar, biyasana mon ghi' anyar nèka ghi' neng-sennengnga. Nah, sadhâjâ merasakan. Dan kaulâ rumah tangga ampon kèngèng 23 taon, kurang lebih, èngghi, karna dan kaulâ akabin taon 2002. Samangkèn 2003, sanapa taon? 20, èngghi. 20 napa 22? Nah, ta' bisa mètong dan kaulâ, èngghi. Kurang lebih nèka. Dalam mengarungi rumah tangga, ghellâ' sè èkoca' pernikahan nèka bukan hal yang mulus. Pastè mengalami beberapa ujian. Dâ' mantan kedua mon ghi' anyar nèka biyasana ghi' neng-sennengnga ghi'. Dila pon lèbât sabulân, 2 bulân ghi' senneng, 3 bulân, 4 bulân ghi' senneng, ghi' ta' ètemmo ghi', èngghi. Hal yang tidak disukai dari suami mon ètanya'aghi nèka ta' andi' ghi', ghi' neng-sennengnga ghi'. Tapi begitu dâpa', bâdâ sè 7 bulân, 8 bulân molaè pon èngghi, ètengalè ampon, oh, tang lakè' nga' rèya, oh, tang binè nga' rèya. Nah, yang harus disiapkan oleh kedua mempelai, nomer sèttong, malè rumah tangganya selamet, malè ujian yang akan dihadapi nanti bisa bersama-sama dijalani, èjalani kalabân napa? Kalabân sabbhâr, kalabân rasa sokkor. Sè partama, dalam rumah tangga ka'dinto harus menata niat sebaik mungkin. Niyatta akabin nèka napa? Nèka bânnè ghun mantan sè anyar. Mantan laju nèka harus terus memperbarui niat. Niat akabin nèka untuk napa panjhennengngan? Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè partama, dhâbuna Al-Imamul Haddad, dan kaulâ mangghi keterangan nèka. Ètolès karna jhân kaulâ ta' afal, loppa'an orèng. Dhâbuna Al-Imamul Haddad, "Man hasunat niyatuhu hasunat amaluhu la mahalah." Pasèrana orèng sè bhâghus niyatta, maka amalla kalakona bhâkal bhâghus, la mahalah, tidak ragu, tidak diragukan lagi. Dhâddhi, mon niyatta bhâghus, pastè amalla nèka bhâghus. Wa man asa'at, nèka ca'èpon Al-Imamul Haddad, èngghi. "Wa man sa'at niyatuhu, sa'at amaluhu, la mahalah." Nah, nèka sèrana orèng sè niyatta jhubâ', jelek niatnya, lopot niatta, buruk niatnya, maka amalnya seperti itu juga, amalnya akan jhubâ'. Dhâddhi, nomor sèttong, Dhâbuna Kanjeng Nabi, èpakon ngator niyat, èpakon mabhâghus niyat. Napa tojjhuna niyat? Napa niyatta akabin? Sè nomer sèttong, niyat sè saè èngghi ngarep ridhona Ghustè Allah. Ngarep cintana Kanjeng Nabi Muhammad, ngarep barokana syafa'at Nabi Muhammad kalabân ngalakonè lampa ghellâ', kalabân ngalakonè jalan hidup sè pernah èlakonè sareng Nabi Muhammad. Nèka niyat sè saè. Dhâddhi, Dâ' Lydia, nomer sèttong, sampèyan akabin niyatta untuk napa? Niyat terro ridhona Allah. Nomer dua, niyat ngarep syafa'at barokana Nabi Muhammad, karena pernikahan itu adalah salah satu hal yang pernah dilakukan. Sè èpakon, bânnè ghun èlakukan, èpakon sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon. Niyat sè pertama èngghi, mantan laju, mantan anyar, aniyat mon pon mantan laju kadhi napa jhâ' niyat nèka biyasana di awal. Èngghi, kadhi nèka ghi' awal, niyatanna harus ditata betul-betul bahwa niyat akabin sè pertama niyat ngarep ridhona Allah, ngarep syafa'at cintana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon sè laju kadhi napa èngghi diperbarui niyatta. Seumpama la bânnya' terjadi penyelewengan, la ta' sudah ada di jalur melenceng-melenceng, ampon jalur èngghi, mantan laju nèka kan ta' loros biyasana ampon èngghi. Sudah ngadepi berbagai macam ujian. Rumah tangga nèka kan ibarat seperti seseorang yang menaiki perahu besar. Orèng sè nompa' kapal rajâ sè anyama rumah tangga. Kapal ghellâ' nèka harus punya tujuan. Èpadâmma'a, èpaka'emma'a rumah tangga ghellâ' nèka. Sè saè, sè èarep adalah sowarghâna Allah, ridhona Allah. Perahu ghellâ' nèka akan dibawa ke mana? Selama menempuh perjalanan neng lautan nèka, maka perahu ghellâ' nèka bhâkal ngalamè napa? Ombak rajâ, bhâkal katemmowa angèn, bhâkal mangghiyâ ombak rajâ, bhâkal mangghiyâ ujian-ujian sebelum kapal ghellâ' nèka dâpa' dâ' tojjhuwân èngghi ka'dinto sowarghâna otabâ ridhona Allah. Dhâddhi bukan hal yang mudah, capè jhâ' kabâtèr. Bukan hal yang mudah, tapè mantan sè anyar jhâ' kabâtèr, jhâ' ko'-tako'. Yang penting dia punya niatan yang bagus, ingin ridhona Allah, insyaallah segala ujian ghellâ' nèka bisa dihadapi bersama-sama. Hadirin sè dhân kaulâ molja'aghi. Jadi, pernikahan adalah salah satu jalan hidup yang dipilih oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Juga oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Mon ta' akabin, maka tidak akan berkembang ghellâ'. Ta' bhâkal nambâ ana' poto ghellâ'. Ampon. Nèka yang pertama harus mengatur niat, memperbarui niat untuk mantan sè laju. Dhâddhi, mon pon èuji dengan berbagai macam ujian, biyasana cem-macem ngadhebbhi ujian, èngghi. Bâdâ sè èuji dalam hal ekonomi pernikahan nèka, èngghi. Èuji bi' kasabbhârân. Kasabbhârân kadhâng satipis cè' tèpès sè sabbhâr, kadhâng ghi' atokar. Sè lakè' ghi' ampo athak-bhenthak ka sè binè', sè binè' ghi' ampo alabân ka sè lakè'. Bâdâ mantan laju sè kadhi nèka? Bâdâ? Bâdâ ca'èpon. Mon bâdâ, kadhi napa carana? Kodhu abâli polè ka adâ', kodhu ngator niat. Apa niat pertama untuk menikah? Ngarep ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. Mengharap barokana Kanjeng Nabi. Karena napa? Karena nikah itu adalah salah satu hal sè paghi' dibanggakan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka adhâbu, "Tanakahu taksuru fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Anèka'a bâ'na kabbhi tang ommat, mabânnya'a bâ'na kabbhi katoronan," soro pakon anèka sareng Kanjeng Nabi, pakon pabânnya' pottra, pakon pabânnya' katoronan, "fa inni mubahin bikumul umam," karna saongghuna engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, akan berbangga-bangga paghi' neng ajunan Pangèran dengan ommat-ommat sè laèn. Nabi Muhammad nèka bangga mon ommaddhâ nèka bânnya'. Mon ta' akabin, ta' andi' ana', ghi' ta' èkabangga sareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi, rumah tangga nèka tujuannya membuat bangga Nabi Muhammad dengan sebab bânnya'na keturunan. Tentunya keturunan sè kadhi napa, ana' sè kadhi napa sè bisa membanggakan Nabi Muhammad? Pottra-pottrè sè soleh, solehah. Keturunan sè qurrata ainin, keturunan pottra-pottrè sè bisa menenangkan hati orèng towana, sè bisa membanggakan hati orèng towana. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ nèka paghi' èparènga, dhuli-dhuli èparèng pottra sè soleh otabâ sè solehah, sè atoro' oca' dâ' orèng seppona, toro' aghâma, atoro' oca' dâ' aghâmana. Amin. Allahumma amin. Mompong bâdâ hadrah sholawatan dhimèn, èngghi. Kaulâ nyo'on tabbhu, èngghi, èrèngè sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sungguh beruntung wahai manusia jika bertemu Nabi yang mulia. Wajahnya indah bagai purnama, ucapannya bagai, ta' maso', ta' nyaman, èngghi. Mon ta' maso' korang nyaman, èngghi. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Korang maso'. Pon. Yang pertama, tujuan pernikahan nèka kodhu ngarep ridhona Allah. Jhâ' sampè' anikah nèka tojjhuwân dhâri andi' niyatan salaèn ridhona Allah. Engko' ngabin orèng binè' rowa polana soghi. Meskipun itu boleh. Ollè, èngghi. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Orèng binè' nèka ollè ènikah li arba'in, karena empa' hal. Sè pertama, li jamaliha, karena karaddhinanna. Ollè kèngèng, tapi tidak boleh jadikan yang utama. Niatan utama pagghun ngarep ridhona Allah. Mon pas raddhin nèka dhâddhi tojjhuwân sè otama, jhâ' nyamana raddhin nèka ta' abadi, èngghi. Orèng raddhin nèka ta' terros raddhin. Èngghi samangkèn raddhin ghi' ngodâ, èngghi. Dâlâ pon seppo, sataon, 2 taon, omor 50, omor 60, pon aobâ raddhinna ghellâ' nèka. Aobâ nyama raddhin nèka ta' abadi. Nah, mon raddhin fisik, raddhin fisik pèra' sè èarep, engko' ngabin orèng binè' rowa polana raddhin. Pas na'udzubillah. Sareng Allah langsung èobâ raddhinna ghellâ' nèka. Sudah tidak terlihat cantik lagi karena niatan ghellâ' sè awal nèka ampon sala niat. Èngghi. Ollè kèngèng ngabâs raddhin fisik, tapè sè penting nèka sè harus ditanamkan raddhin secara hati. Bânnè ghun fisikka sè raddhin, bânnè ghun wajâna sè raddhin, tapè atèna pèlè sè ghâdhuwân atè sè raddhin, sè ghâdhuwân atè sè saè. Ngabâs rèng binè' cèng-lancèng nèka ghi' pola ghi' Bânnya' nèka sè jomblo kèya nèka. Nèka hadrana jomblo sadhâjâ. Nah, sènga', Cong. Mon mèlè binè, raddhin jhâ' sabâ' è adâ'. Karna raddhin samangkèn nèka bisa èpolès, ngghi. Nah, napa polè HP osom sè filteran, ngghi. Ah, sè asalla bâk rèng-mèrèng, bâk celleng, bâk ta' patè glowing. Mangkèn nèka bisa èobâ sadhâjâ. Ngabâs raddhin kèngèng, tapè jhâ' sabâ' è adâ' raddhin secara fisik, mowana raddhin, panjhennengngan kodhu ngabâs jhughân atèna raddhin, napa bhunten? Setuju? Setuju? Oh, setuju, ca'èpon hadron. Pon. Jhâ' sampè' jhughân ngabin orèng karna hartana. Lijamaliha ghellâ' ollè dhâbuna Kanjeng Nabi, tapè jhâ' jadikan patokan sè utama, jhâ' padhâddhi niyadan sè utama. Lijamaliha wa limaliha, dhâbuna Kanjeng Nabi, ngghi, ngabin karna hartana, jhâ' sabâ' è adâ', soghi alhamdulillah, tapè jhâ' mandhâng soghina. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon ngabâs, mon akabin, ngabin orèng binè' karna hartana, maka Allah akan menghalangi orang tadi dari harta ghellâ' nèka. Na'udzubillah, buru akabin pas èpabangkrut sareng Allah. Èngghi, karna dari awal niyatanna ampon sala. Oh, nyaman ko' mon ngabin rowa. Engko' karè toju', karè atongghel soko, engko' dhâddhi bos. Niatan dari awal la sala. Akhèrra bi' Allah èparèng ujian, usahana èparèngè bangkrut. Ah, ta' bisa burung sè dhâddhiyâ bos, èngghi. Burung sè dhâddhiyâ big boss. Karna napa? Karna niatan dari awal ampon ngabâs, ampon ajhelling, tujuan utamana ngabin karna harta. Ta' kèngèng. Meskipun itu boleh, tapi jangan jadikan patokan sè utama. Ampon. Lijamaliha wa limaliha. Èngghi ngèrèng. Asalèna èngghi. Ya. Dhâddhi mantan kodhu toro' oca', èngghi. Èsoro toron, toron. Soro ongghâ, ongghâ. Èfoto model napa bhâi kodhu toro' oca', èngghi. Moghâ-moghâ bânnè ghun mantan tapè paghi' saterrossa orèng binè' kodhu atoro' ka lakè. Orèng lakè' kodhu bisa mimpin binèna. Ngibâ'â, èghibâ'â kamma ghellâ' kapal nèka tergantung nahkoda sè sebagai nahkoda sopir kapal ghellâ' nèka. Mon saè mantan lakè'na, mon sopirra nèka saè, insyaallah onèng tandhâ-tandhâ jhâ' bhâkal bâdâ angèn, jhâ' bhâkal bâdâ ombâ' rajâ, jhâ' bhâkal nemmowa nèka. Nèka mon sopirra lihai, nahkodana lihai, insyaallah praona ghellâ', kapal ghellâ' nèka bhâkal salamet, ta' bhâkal nyellem, ta' bhâkal goyah bâdâ neng laotan sè ombâ'na rajâ. Dia sudah siap dengan segalanya. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ ghellâ' dhâddhiyâ judhuwân sè salamet mulai dari dhunnya sampè' paghi' akhèrat. Amin. Allahumma amin. Ampon. Dhâddhi, orèng binè' mon pon anikah nèka dia sebagai perempuan pemegang kunci surga, èngghi. Karena sowarghâ ca'èpon ghellâ' tujuan sè utama, ngarep ridhona Allah, ngarep ridhona Allah, èjhânjhi'i napa sareng Allah mon orèng binè' nèka ato'at ka lakèna. Sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èdhâbuwâghi, "Ayyuma imra'atin idza shallat fardhaha." Orèng binè' mon pon asolat lèma bâktona, lèma bâkto fardu, solat sè fardu saos, ta' osa bhâjâng duha, ta' osa bhâjâng tahajjud, ta' osa bhâjâng, ta' osa bânnya' ibadah-ibadah sunnah lainnya. Dia menjaga solat fardunya yang lima waktu. Wa shamat syahraha, dan dia puasa di bulan Ramadan. Wa atha'at zaujaha, dan dia atoro' oca' ka lakèna. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Faltadkhulil jannata syi'ta." Napa ghellâ'? "Faltadkhulil jannata min ayyi babin sya'at min abwabil jannah." Orèng binè' ghi' bhuru nèka sudah dapat tiket untuk masuk surga, maso'na ka sowarghâ lèbât labâng kamma'a bhâi. Lèbât labâng kamma'a bhâi, orèng binè' mon pon bisa ajâgâ solat lèma bâktona, orèng binè' ampon ajâgâ powasa Ramadhana, orèng binè' ato'at ka lakèna, atoro' ka lakèna, orèng ghi' bhuru ampon punya tiket untuk masuk sowarghâ. Nèka janji. Janjina Allah, orèng binè' poko' endâ' ajâgâ solat lèma bâktona. Mantan laju, jhâ' kaloppaè, bânnè ghun mantan anyar nèka sè ènasèhatè kaulâ, sè èpaènga' dhân kaulâ. Dhân kaulâ maènga' ka dhân kaulâ pribadi, ka panjhennengngan jhughân, mantan anyar bân mantan laju. Orèng binè' nèka kodhu ajâgâ solat lèma bâktona, mong terro sowarghâ. Jhâ' kaloppaè kadhâng negghu' HP talèbât sampè' adhingghâl solat. Na'udzubillah. Bâdâ orèng ka'dinto? Bâdâ? Dhuhur mèpèt asar. Asar para' maghrib. Maghrib nyambhung ka isya. Isya èlang tatèdhung tanyeddhâ. Sobbhuna sampè' cempet arè. Bâdâ rèng binè' ka'dinto? Bâdâ? Oh, bâdâ ongghu ya situ. Nèka gagal tiket ghellâ' sè èjhânjhi'i sareng Allah. Orèng binè' mon ta' ajâgâ solatta, pon, nèka salah satu tandhâ-tandhâ rumah tangga ghellâ' nèka bhâkal mèrènga, bhâkal ta' salamet, ta' salamet. Orèng binè' sè wajib maènga' lakèna. Tapè jhâ' ngantos sè paènga', jhâ' adhânte' paènga'. Panjhennengngan samangkèn sè hadir neng majelis samangkèn, nèka dhân kaulâ sè madâpa' ka panjhennengngan. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, manfaat, sè ri'-bâri'eng èngghi ampo ènthèng, ghi' ampo mes-lemmes, ghi' ampo lalai dengan sholat. Moghâ-moghâ barokana majelis samangkèn, barokana mantan sè kaduwâ, adu'aaghi mantan sè kaduwâ, mantan laju mandhâr atoro' oca' jhughân. Amin ya rabbal alamin. Sholat lèma bâkto. Pada waktunya. Asholat neng è bâktona. Bânnè abhâjâng dhuhur è bâkto asar. Bânnè abhâjâng maghrib è bâkto isya, bânnè. Asholat dhuhur è bâktona dhuhur. Sholat asar è bâktona asar. Sholat maghrib è bâktona maghrib. Sanèka. Nah, moghâ-moghâ bisa'a ajâgâ sholat. Nèka sholat salah sèttong okoran rumah tangga nèka bhâkal salamet napa bhunten mon rumah tangga mempertahankan sholatnya, terutama sholat fardu dan dijaga dengan berjamaah, berjamaah. Kaulâ lakè sibuk, Nyè, ta' bisa dhâddhi imam. Saompama ghâdhuwân pottra lakè', bisa dhâddhi imam. Mon lakèna sibuk ta' mangghi imam, panjhennengngan ngajhâk pottrana, soro dhâddhi imam. Mayu, Cong, ko' terro ghânjhârâ pahalana, terro ghânjhârâ sholat berjamaah, harus dijaga. Sholat dengan berjamaah, berjamaah. Pon. Dhâddhi sè èsebbhut Kanjeng Nabi orèng binè' mon ajâgâ sholat farduna, cokop èstona, ta' osa sholat duha, ta' osa sholat tahajjud, ta' osa nèka, ta' osa nèka. Asalkan dia tepat bâkto ajâgâ sholat farduna, insyaallah tiket ghellâ' nèka èkollè. Napa polè ètambâi tahajjud, ènggi, ètambâi duha, ètambâi qobliyah ba'diyah, ètambâi sodako, ètambâi maos Qur'an, pon. Nèka orèng binè' sè memang èjhânjhi'i layak mendapatkan tiket sowarghâ ghellâ'. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, tan-tarètan, bu-embu', mbak-mbak, dhi'-adhi' sadhâjâ èdhâddhiyâghi salah sèttong kategori sè èsebbhut sareng Nabi Muhammad, dia menjaga sholat. Pon. Sè nomer dua, wa shamat syahraha. Ajâgâ ngalakonè puasa Ramadan. Bân powasa-powasa qadha. Panjhennengngan manabi rèng binè' kan bâdâ bulong as-powasa, èngghi? Karena haid. Nèka kodhu ghântè'è haid. Jhâ' dheng-maghândheng. Èngghi. Sa'-powasa'an man-manyaman, ngakan è adâ'na rèng lakè', ngakan è adâ'na pottrana. Èngghi. Ro-materro, tapè dhâggi' ta' èghântè'è powasana. Èkaloppaè sa' aghântè'è powasa, ta' kèngèng. Powasa qadha nèka wajib jhughân èsaorè, èghântè'. Andi' otang pètto' èngghi kodhu ghântè'è pètto' arè. Andi' otang bâllu' èngghi kodhu ghântè'è bâllung arè. Wa shamat syahraha, ajâgâ powasa fardhuna. Nomor dua. Nomor tello', wa atha'at zaujaha. Taat ka lakè. Selama lakè, selama suami tidak memerintahkan kepada kemaksiatan, maka seorang istri wajib atau. Orèng kanto atoro' ka lakèna sadhâjâ, èngghi? Atoro'? Atoro'? Èngghi, alhamdulillah. Pola bâdâ mantan laju sè ri'-bâri' èngghi ampo. Ampo napa? Ampo lo' atoro', ampo ta' atoro', ampo lo' atoro' ka lakèna, molaè samangkèn torè sebagai seorang istri mong terro tiket sowarghâ, soro atoro' oca' ka lakèna. Lè', jhâ' rèng-serrèng negghu' HP. Jhâ' kadhâng mangkèn bânnè ghun na'-kana' sè negghu' HP malolo, èngghi. Kita ibu-ibu, emma'-emma' mon pon karè negghu' HP, ampo loppaè sakabbhina, èngghi? Èngghi? Ampo loppaè. Mon ngajhi satengnga jhâm èghârâssa. Jhâ' sampè' satengnga jhâm, 10 mennit bilâ ngantok mon ghibâ ngajhi, èngghi? Anapa sètan anongko' padâ ghânto, padâ mata. Tapè ketika negghu' HP, sajhâm nèka sakejjhâ', 2 jhâm lo' èghârâssa kadhâng. Nah, nèka. Ghudhâna rèng binè' samangkèn bânnè ghun masalah HP nèka jhughân kadhâng dhâddhi ujian dâ' orèng binè'. Ampo èkaloppaè, ampo talambâs dalam menggunakan HP. Ngastètè, èngghi, kita sebagai perempuan, kita harus memberikan contoh yang baik dâ' na'-ana' poto. Pada anak-anak kita, kita harus memberikan contoh yang baik. Ketika la maso' bâktona solat, adzan ghi' sabâ' HP-na. Ghi, ana' èsoro ambu tapè embung pagghun negghu' HP. Bâdâ? Ghi' bâdâ ka'dinto? Ana' èsoro ambu embung pagghun negghu' HP. Ana' èsoro abhâjâng embung pagghun nyaman negghu' HP. Bapa'na pagghun jhughân HP-an. Nah, ghi, jhâ' sampè' melampaui batas. Karena salameddhâ nèka samangkèn, dân kulâ panjhennengngan ghâdhuwân ana', ghâdhuwân ana' bânnè ghun ana' binè', ana' lakè, kodhu ngastètè ketika negghu' HP. Sadhâjâna nèka bâdâ dâlem HP. Panjhennengngan terro kelilingnga dhunnya, nèngghuwâ hal sè saè, nèngghuwâ hal sè jhubâ' nèka sadhâjâ bâdâ è dâlem HP. Bâdâ sè saè, bâdâ sè ta' saè. Bâdâ sè jhubâ', bâdâ sè bhâghus HP. Tergantung. Ghi mon ta' ghâdhuwân iman, mon ta' ghâdhuwân filter, ta' ghâdhuwân sè bisa menyaring hal sè saè bân hal sè bhâghus, èngghi dhusa lakon. Ta' bisa memilih. Sè bisa memilih napa? Èlmo sè èaghungè kulâ bi' panjhennengngan, sè èkaandi' dân kulâ bi' panjhennengngan. Mon ghâdhuwân èlmo, insyaallah nèka sè dhâddhi saringan. Bisa mèlè ka'emma sè kodhu ètengghu, ka'emma sè kodhu èoladhi, ka'emma sè kodhu sè ta' ollè ètengalè. Hadirin sè dân kulâ hormat. Ampon. Dhâddhi, tiket syarat nèka tello'. Hafidhat farja, napa? Shallat fardhaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujaha. Tiketta sowarghâ èkaandi' dân kulâ panjhennengngan poko' ngalakonè tello' ghi, Bu. Pon. Jhâ' kadhâng kodhâna rèng binè' nèka jhughân jadi hal yang perlu kita Perbaiki. Orèng binè' nèka kadhâng loppaè ka napa sè ampon èparèngè rèng lakè'. Dhâbuna Kanjeng Nabi ini jadi peringatan yang keras untuk kita perempuan, ngghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ayyuma mra'atin qalat li zaujiha ma ra'aitu minka khairan qattu tahwi biha fi nari jahannama sab'ina kharifan." Orèng binè' mon ngoca' ka lakèna, "Engko' lo' toman, engko' ta' pernah arassa'aghi kebaikan, engko' lo' toman arassa senneng, lo' toman arassa bhunga molaè akabin bi' bâ'na. Molaè bi' akabin bi' bâ'na engko' lo' toman bhunga." Tè-ngatè bi' dhâbuwân nèka, ngghi. Dia menghilangkan kebaikan suaminya, dia mentiadakan ngoca' lo' toman, lo' toman èpasenneng bi' lakèna, padahal lakèna nèka sudah berusaha menyenangkan hati si istri, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tahwi biha fi nari jahannam sab'ina kharifan." Orèng binè' model ghi' buru nèka bhâkal bâdâ'â è dâlem naraka salama 70 taon. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana soro nyarè rèng binè', ghellâ' ca'èpon kèngèng, ghi, kèngèng meskipun ta' ollè sabâ' è adâ'. Li jamaliha, li maliha, li hasabiha, karena keturunannya orang baik, li diniha, ca'èpon Kanjeng Nabi, nyarè rèng binè' sè bhâghus aghâmana, sè ghâdhuwân èlmo. Malè napa? Malè membimbing na'-kana' paghi'. Malè bisa atoro' oca' ka lakèna, bimbing, napa? Adidik pottra-pottrana kalabân pendidikan sè saè, kalabân pendidikan èlmo aghâma. Dhâddhi orèng binè' mon ghâdhuwân oca', ghâdhuwân angghepan, "Engko' salama akabin bi' bâ'na, Ka', ko' lo' toman èmellèyaghi emmas." Ngghi, wa' tatangghâ sabellâ, wa' rowa mbo' nganu lo' angghuy ghellâng dâri attas sampè' bâbâ, kalongnga lanjhâng taghâr ka tabu'. Ngghi, sello'na ngarèmpèng kemma. Engko' molaè apolong bi' bâ'na lo' toman èmellèyaghi emmas, padahal la èbâlânjhâi, kèng bâlânjhâna kadhâng pas-pasan. Kita sebagai perempuan, mon terro sowarghâ ghellâ', ketika ghâdhuwân lakè sè bisa abâlânjhâi tapè pas-pasan, kodhu narèma kalabân atè sè narèma. Alhamdulillah. Bâ' ghi' bâdâ sè ampo ango'-ngo'an kènto. Èbâlânjhâi 50.000 ghi' lo' cokop. Mènta saborong, mènta jhuko' nyaman, mènta rèya, mènta rèya, bâlânjhâ kèng 50.000. Nah, ghi' bâdâ model orèng binè' kadhi nèka, ngastètè. Nèka ancaman dâri Nabi Muhammad. Tako' ta' salamet, tako' lo' salamet, ghi' buru èancam sareng Kanjeng Nabi. Orèng binè' sè mentiadakan kebaikan dâri lakèna, nèka bhâkal bâdâ'â è dâlem naraka salama 70 taon. Moghâ-moghâ salamet sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir malem samangkèn èjhâuwâghiyâ dâri sifat, dâri oca'-oca' sè mentiadakan, menghilangkan kebaikan dâri lakè. Èdhâddhiyâghiyâ binè sè sabbhâr, èdhâddhiyâghiyâ orèng binè sè narèma dâ' paparèngnga lakè. Amin. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ghellâ' mantan sè kaduwâ, èdu'aaghi, moghâ-moghâ dhâddhi mantan sè salamet, sè sakinah, mawaddah, warahmah, akadhi Nabiyullah Adam sareng Ibu Hawa. Akadhi Sayyiduna Muhammad sareng Sayyidah Khadijah. Akadhi Nabiyullah Ibrahim sareng Sayyidah Hajar, ngghi. Akadhi Nabiyullah Yusuf asareng Sayyidah Zulaikha. Nèka panotan kita, teladan kita, tentu, napa? Uswatun hasanah kita. Karena napa? Karena rumah tangga, an-nikah ini adalah pernikahan. Pernikahan itu adalah sebuah ibadah sè palèng lanjhâng. Nikah nèka, Bu, ibadah sè palèng lanjhâng. Mon salamet, lanjhâng, saomorra, dhunnya sampè' akhèrat. Mon salamet rumah tanggana, orèng binè' nèka bânnè ghun akompol è dhunnya, tapè paghi' neng akhèrat nèka apolong polè sareng lakèna. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ kadhi nèka. Amin, Allahumma amin. Pon. Anapa nikah ma' èkoca' ibadah sè lanjhâng? Mon solat nèka kan bâdâ bâktona, èngghi. Solat dhuhur bâktona èngghi dâri arè, dâri zawal, zawalus syamsi sampè' condongnga matahari ka bârâ'. Nèka bâdâ bâktona dhuhur. Asar bâdâ bâktona, solat bâdâ bâktona, pasa jhughân bâdâ bâktona. Molaè dâri fajjhâr sampè' compeddhâ arè. Hajji sanèka jhughân bâdâ bâtessan. Tapè manabi pernikahan nèka saterrossa tadâ' bâtes-bâtessa. Selama niatnya bagus, niatnya ghellâ' kaangghuy ngarep ridhona Allah, maka selama pernikahan ghellâ' nèka èjhâlâni dâri akad, molaè dâri akdun nikah sampè' saterrossa, bâdâ rumah tangga sè omor 50 taon, 25 taon, ghi' 70 taon. Maka selama itu pula Allah selalu mencatat, selalu memantau, selalu ècatet sareng Allah, semuanya akan bernilai ibadah. Pon, sè pertama tujuan harus jelas, niat kodhu saè. Sè nomer dua, carana nikah nèka jhughân kodhu èkaonèngè dhân kaulâ panjhennengngan. Carana, kèn. Niat solat bânnè ghun solat nèka niyatta pon teppa'. Tapè carana sala. Bâ' ètarèma'a solat ghellâ' nèka? Panjhennengngan la niat, "Usolli fardaz zuhri arba'a," niyatta teppa' solat. Kèng carana sala, panjhennengngan asolat bânnè manjheng, bânnè naddhek. Sampèyan asolat dengan napang, seumpamana tèdung, tengkurep. Bâ' sala, bâ' bhendher ghellâ' solat ghellâ' nèka? Ta' bhendher, sala. Lo' kèra ètarèma. Meskipun niyatta bagus, kèng carana sala, maka kalakowan ghellâ' ta' bhâkal, ibadah ghellâ' ta' bhâkal ètarèma. Kadhi napa carana berumah tangga nèka? Nah, orèng binè' dhâbuna Kanjeng Nabi, sè pertama nèka, ghi, kriteria istri sè solehah, Lydia, sè pertama ca'èpon menyenangkan hati suami, idza nazarta sarratka. Ketika engkau melihat istri suami, maka si istri selalu menyenangkan. Rèng binè' sè solehah nèka mon èabâs lakèna, nèka masenneng, mabhunga ka lakèna. Pandangan melihat kènto nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ melihat secara zahir, terlihat zahir berarti fisik sè èabâs, sè jhelling nèka, sè ètengalè nèka. Ketika dilihat, suami merasa senang. Ngghi, ngghi, berarti mon fisik rèng binè' kodhu berpenampilan sè menarik, kodhu berpenampilan sè bisa masenneng rèng lakè'. Akalambhi sè bhâghus. Makè lo' anyar. Kalambhi laju kèng sopan. Ngghi. Nah, rèng binè' kadhâng ampo kaloppaè, daster sè bâddhâna la bânnya', terutama è kalèncap, nèka ghi' ampo èangghuy, ngghi. Bâdâ? Oh, kajâ hadrana sè ajâwâb, ngghi. Ma'-emma' nèka kadhâng kalambhi sè pon bâddhâ, daster sè abel-tambel sè la bâddhâ lo' ètemmo bitongan nèka ghi' pagghun èangghuy. Nyaman, nyè, nyaman sè ngangghuy, sè ajhelling, sè nèngalè, terutama lakèna nèka kadhâng tidak indah dipandang. Dhâddhi, adaster kèngèng, tapè jhâ' sampè' adhâ-bâddhâ. Sambina nèka secara hukum lo' kèngèng, ghi, Bu, ghi. Panjhennengngan akalambhi ngangghuy rasop sè bâddhâ nèka bisa mendatangkan kefakiran selama lo' èjhâi' daster ghellâ' nèka. Mon bâddhâ èkalèncap bi' sampèyan ghi' èjhâi', nèka ghi' kèngèng èangghuy, ngghi. Mon la tello kalè èjhâi', jhâ' angghuy. Nah, nèser lakèna sè ngabâs, ngghi. Nah, sudah tidak indah dipandang nèka ampon. Dhâddhi rèng binè', kriteriana rèng binè' sè solehah, mon èabâs lakèna selalu menyenangkan, èabâs secara zahir, penampilan nèka saè, sopan, bersè, ro'om. Wewangi, nah, ghuy om-ro'om rèng binè'. Nah, Dhâggi' marè dhâri dâpor, bâu acan, bâu napa, pas langsung tar ka lakèna. Mandi ghâllu, ngghi. Nah, mandi paro'om, atolong, ngghi, amènnya' semprot. Kanjeng Nabi nèka nyontowaghi. Nabi Muhammad nèka senneng wewangian, senneng ngangghuy omro'om. Neng kadhâng rèng binè' bânnya' kaloppaè, ngghi. Aro'om ngangghuy omro'om, ngangghuy sakalambhi sè ghântheng, sè anyar, kèng èangghuy mong entar ka mantan. Mong bâdâ è bungko ngangghuy sè bâ'-jubâ', sè bung-ambung. Ya Allah, ca'na lakèna. "Lè', kemma, Lè', kalambhi sè mellaghi engko' ghi' anu nangè. Kalambhi lang-larang èpataos sang entar ka mantan." Koduna èangghuy è compo'. Lakèna malè senneng sè ngabâs, sè tèngalè lakèna malè bhunga lakèna. Masenneng lakè nèka ghânjhârân rajâ. Salah satu kriteria istri sè soleha, dia menyenangkan ketika dipandang oleh suami. Jhâ' ngo'-merongo, dengan banyak senyum ka lakè, ya, Lydia, ya. Nah, ngghi. Kodhu banyak senyum di depan suami. Èparèngè obâng 50, alhamdulillah. Èparèngè obâng 20.000, alhamdulillah. Sakalangkong. Mon ghi' anyar, insyaallah narèma terros, ngghi. Nah, sang lebbi abit nèka, mantan-mantanna sè molaju nèka kadhâng sè ampo error, ngghi. Ampo error. Ampo gir-gigir ka lakèna. Tadâ' ghi, kènto ghi. Tadâ' sè agigiran ka lakè. Tadâ' mong dhiddhi', mong bânnya' bâdâ. Mandhâr barokana hadir neng pernikahan samangkèn, sè ri'-bâri' ampo agir-gigir ka lakèna mandhâr èparèngè bârâs, mandhâr èparèngè sadar. Amin, Allahumma amin. Ampon. Mon èabâs lakè masenneng, menghargai lakèna. Nah, menghargai lakè rèng binè' bânnya' sè kaloppaè kadhâng, èngghi. Hal-hal sè ta' èkasenneng lakèna nèka jhâ' lakonè. Hal-hal sè bisa mendatangkan kemarahan bagi suami nèka jhâ' lakonè. Semakin bânnya' sè loppaè, èngghi. Kadhâng medsos, media sosial nèka dhâddhi alasan, èngghi. Rèng binè' berani tampil, naudzubillah. Berani tampil dengan dandanan sè menor. Ngghi, TikTok, ngghi. TikTok sè kadhâng èabâs rèng lakè' sè bânnè mahramma. Ngghi, jadi tontonan, jadi napa, niatnya memang menghibur. Tapè mon lakèna ghellâ' nèka ta' senneng dengan perilaku seperti itu, kodhu ambu, jhâ' terrossaghi. La, Lè', engko' todus, Lè'. Todus bâ' mon atèngka ngajhâ, engko' todus bâ' mon, ngghi, aposting-posting è medsos, engko' todus. Todus bâ' ngrè'èman, èkè'èman bi' engko', jhâ' sampè' tampa'aghi, jhâ' bâghi ka orèng lakè' laèn, jadi engko'. Bâ' ngatampil ngajhâ, bâ' adhândhân ngajhâ mon bâdâ è roma bhâi, engko' sè ngabâs, karna bâ' ngrèhaghâ engko'. Mon rèng lakè' kadhi nèka, nèka. Mon rèng lakè' sè soleh sè bisa membimbing ka binèna, lo' kèra ngèzini, ta' mungkin memberi izin ka binèna untuk bermedsos, untuk terlalu vulgar, terlalu terbuka, terlalu mengumbar semua yang ada dalam dirinya è dunia, napa? È dunia sosial, neng media sosial. Rèng lakè' kodhu bisa, èngghi. Moghâ-moghâ mantan lakè' nèka terros bisa membimbing mantan binè' saèngghâna rumah tangga ghellâ' nèka èparèngana salamet dhâri ujian-ujian. Amin. Allahumma amin. Bânnè mantan laju tok, bânnè mantan anyar tok, mantan laju sè parlo èpaènga'. Sè bânnya' tableccar nèka kadhâng mantan laju. Mon ghi' mantan anyar, insyaallah ghi' aman. Mandhâr terros amin, amin ya rabbal alamin. Jadi, selain niatnya bagus, cara berumah tangga ghellâ' nèka orèng binè' kodhu bisa masenneng lakè. Selama lakè tidak memerintahkan kepada kemaksiatan, rèng binè' 100% kodhu atoro' ka lakè. Oh. Malè napa tojjhuwân? Rèng binè' mè' soro atoro' ka lakè, selama lakè ghellâ' ta' memerintahkan kemaksiatan, malè parao ghellâ', kapal sè ètompa' ghellâ' nèka malè salamet dhâri bâlâi, salamet dhâri ujian. Bânnè ta' nemmo ujian, nemmo bhâkal. Pastè bhâkal nemmo ujian rumah tangga ghellâ', tapè mon rèng binè' bânnya' atoro' ka lakè. Rèng lakè' bisa mimbing, bisa abimbing ka rèng kabinèna ghi' bhuru, insyaallah rumah tanggana kapal ghellâ' nèka èparèngè salamet. Amin. Allahumma amin. Niat yang baik, cara berumah tangga juga baik, maka sareng Allah èjhânjhi'i rumah tangga sè ongghu-ongghu èbângon karna ridho Allah, karna mengharap, karna ingin ngalakonè napa sè èlakonè Kanjeng Nabi, èjhânjhi'i sowarghâ sareng Allah. Sè nomer dua. Nomer tello', malè rumah tangga nèka salamet, sènga' rèng lakè' jhâ' sampè' ngèbâ harta sè halal, jhâ' sampè' ngèngonè binèna, ana'-ana' pottra-pottrèna, jhâ' sampè' èngonè kalabân harta sè haram. Nèka. Mon pon rèng lakè' nèka bângal aparèng obâng ka binè dhâri harta, dhâri kalakowan sè ta' bhendher. Harta ghellâ' nèka harta haram, èbâghi ka binèna, bi' binèna èmassa'è èkabâlânjhâ obâng ghellâ' nèka, èmassa'è dhâddhi dhâ'ârân èbâghi ka ana', ka pottra-pottrèna, èdhâ'âr sareng ana' maka sadhâjâ dhâ'ârân sè maso' ka binèna ka ana'na ghellâ' nèka, maka nèka bhâkal arosak. Arosak napa? Arosak bâtènna ana' bân binè. Èngghi, sèngghâna mon orèng nèka mon pon kamaso'an harta sè ta' halal, harta haram pon èbâlânjhâi maso' èdhâ'âr, maka akan menumbuhkan napa ghellâ'? Orèng ghellâ' bhâkal sarah untuk diberi nasehat. Mon pon bâdâ bhârâng haram sè maso' ka bâdân, orèng ghi' bhuru ghâmpang ngalakonè dhusa. Ènasèhati ampon ngalès. Sulit untuk menerima kebaikan, sulit untuk menerima nasihat dari orang lain. Wal iyadzubillah. Rumah tangga mon pon èmaso'è sareng hal sè haram, kalabân harta sè ta' halal, nèka salah satu tandhâ bhâkal ngalamè napa? Ujian sè berrâ' dhâri Allah Ta'ala. Sabâb napa? Sabâb rèng lakè' ghellâ' nèka la bângal aparèng harta sè haram ka keluargana. Tinggal lo' anapa sakonè', dhiddhi' sè penting halal. Ghi jhâ' rèng kadhâng rèng binè' jhughân, èngghi, sè kadhâng nuntut-nuntut melebihi kekuatan, melebihi napa, kemampuanna orèng lakè' è dhâlem anafkah. Mènta nèka, mènta nèka. Bâdâ rèng binè' kènto? Bâdâ polè, èngghi. Rèng binè', ma' rèng binè' malolo sè èsala'aghi. Èngghi. Karna rèng binè' nèka ghi tergantung rèng lakè' polana, èngghi. Mon rèng lakè' bisa abimbing, bisa anasèhati, kèng rèng binè' kodhu jhughân, kodhu napa? Harus punya kesadaran diri. Kodhu sadar bahwa salamet rumah tangga nèka bânnè ghun ètantowaghi bi' nahkoda. Panompang sè bâdâ è dhâlem, kaulâ bi' panjhennengngan sebagai seorang istri, ana'-ana' nèka jhughân menentukan keselamatan paraona ghellâ'. Keselamatan kapal ghellâ' nèka bânnè ghun ètantowaghi bi' nahkoda bânnè. Orèng-orèng sè bâdâ è dhâlem nèka jhughân kodhu ikut aturan. Pas binèna nèka la nyala, èngghi. Sopirra nèka la bhâghus, imamma la abimbing ongghu, kèng binèna ampo la nyala. Na'udzubillah, rèng binè' samangkèn ghudhâna kadhâng dhâri HP, èngghi. Tè-ngatè, ghi, Bu? Tè-ngatè. Karna sala sèttong ujina rèng binè' kadhâng dhâri HP, èngghi. Bâdâ sè ampo abâlânjhâ è Shopee? Bânnya'. Samangkèn nèka rèsa arè, Mas, è kurir maso', èngghi. Mon dhimèn, jhâman dhimèn nèka ghi' jhârâng, ghi' an samangkèn ta' bisa menghindar kita untuk, karna pon jhâmanna, èngghi. Nah, pon arè. Ketika abâlânjhâ, lo' anapa abâlânjhâ online, asalkan amit ka lakèna. Ghellâ' rèng binè' sè nomer sèttong kodhu bisa masenneng lakèna. Sè nomer duwâ', dia menjaga harga diri suaminya. Harga diri dan hartanya. Dhâddhi, mon abhâlânjhâ'â nèka harus sepengetahuan suami. Palèng enten aijin, amit. "Ka', ko' mellèya rèya, Ka'. Mas, kaulâ mellèya nèka, Mas. Kaulâ cek, napa? Check out nèka, Mas. Kaulâ mellèya nèka, Mas." Harus sepengetahuan suami. Jhâ' sampè' dhâggi' otangnga atompo' gara-gara rèng binè' senneng abhâlânjhâ tanpa sepengetahuan suami. Lakèna taghâr anas-panas alako sara, èngghi. Pas rèng binè' tokang matadâ', naudzubillah, mandhâr tadâ' è ka'dinto, èngghi. Panjhennengngan ollè senneng abhâlânjhâ, tapè semuanya kodhu noro' kemampuanna lakè. Mon lakèna bisa abhâlânjhâ 100.000, jhâ' mènta bhâlânjhâ 200.000. Èngghi mon lakèna kowat. Kowat iman, lo' sampè' ngèco', naudzubillah, lo' sampè' nèpo orèng. Mon pas tuntutan dhâri istri nèka terlalu berrâ' ka lakè, sèngghâna lakè ta' kowat iman, ingin mempertahankan rumah tanggana ghellâ', terro masalamet, tetapi dia selalu dituntut lebih oleh istrinya. Naudzubillah, jhâ' sala'aghi rèng lakè' mon pas sampè' mengambil tindakan nekat. Nèpo orèng, èngghi, arampok, naudzubillah. Dan kaulâ bi' panjhennengngan jhughân yang akan merasakan imbasnya. Pada anak-anak kita, potra-potrèna sè èberri' dhâ'ârân dhâri rezeki sè ta' halal, nèka akan bahaya. Bhâkal menumbuhkan, bhâkal dhâddhiyâ dârâ ghellâ' rejekkè nèka, èngghi. Dhâ'ârân sè maso' ka dâlem dhâddhi dârâ, dhâddhi dhâghing. Nah, sèngghâna sala sèttong ancaman sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, orèng mon pon biyasa adhâ'âr dhâ'ârân sè ta' halal, dia akan sulit untuk diberi nasihat, dia akan sulit narèma èlmo dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èjhâuwâghi sadhâjâ. Dan kaulâ sareng panjhennengngan sebagai seorang istri, jhughân para lelaki sebagai seorang imam, moghâ-moghâ èparèngè kemampuan sareng Allah kaangghuy terros menjaga, kaangghuy terros menjaga niat dalam berumah tangga, èngghi ka'dinto ngarep ridhona Allah, ngarep sowarghâna Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâna èbimbinga sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma amin. Pon. Sè terakhir, sè nomer 4, rumah tangga malè bertahan. Niatta bhâghus, èngghi, caranya juga sudah betul. Nomer 3, ta' kèngèng abhâkta bâlânjhâ sè haram, ta' kèngèng mamaso' harta sè haram dâlem rumah tangga mon terro salameddhâ. Sè nomer 4, rumah tangga nèka kodhu dibangun terros kalabân du'a sè saè. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kodhu anyo'on, Bu. Rumah tangga salamet dhâri bahaya, dhâri bâlâi nèka kodhu anyo'on ka Allah. Mandhâr èparèngè kowat, lakè sè nyarè èngon bâdâ è jhâuna. Èngghi, sè binè', rèng binè' kodhu bânnya' adu'a. Lakèna alako, panjhennengngan asolat duha, Bu. Sanajjhân coma du raka'at. Alhamdulillah, pas sampè' 8 raka'at. Nah, niat abhânto lakè lèbât du'a. Kodhu anyo'on ka Allah. Malè lakèna nèka kèngèng rejekkè sè halal, bânnè rejekkè sè haram sè èlarang sareng Allah. Kodhu dibantu dengan du'a. Moghâ-moghâ mantan anyar sè kaduwâ èparèngana barokah omorra, èparènga barokah ana' toronna, èparènga barokah rezekina, paghâmpanga kaangghuy ghâdhuwân pottra sè soleh bân solehah. Amin. Allahumma amin. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ èpasalameddhâ sareng Allah, dhâddhiyâ panyatu duwâ' keluarga, dhâri mempelai lakè', mempelai binè', dhâddhiyâ kabanggaan Rasulullah sè paghi' bhâkal èbângga'aghi sareng Rasulullah. Rumah tanggana èdhâddhiyâghi rumah tangga sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Dâ' sadhâjâ keluarga besar Hajjah Rosyidah, Bhâktowan Rosyidah è ka'dinto, dan kaulâ nyo'on sapora karena hal ka'dinto sanèka sè bisa dan kaulâ padâpa' ka panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sala lopot dhân kaulâ nyo'on sapora. Manabi bâdâ saèna ka'dinto murni fadl, ka'dinto murni paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.